Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Екатерина Москвина экономика удысысь косметологие выжиз. Чебер нылаш адямиосты эшшо но чеберлыко но егит карон бордын тырше. Героймес витё ческыт эскерон ужын. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Тылобурдо тылыеныз чебер, нош адями визьмыныз, шуо калыкыд. Нош дышетскытэк кут но уд кута. Сое ӟеч тодэ но вала милям героймы. Тэк пукыны чидасьтэм адями, котьма уж борды кышкатэк басьтӥськись, оломаен но тунсыкъяськись. Со котькинэ бордаз бинялтыны быгатэ. Чик уг тоды вылтӥяськонэз, котьку но капчи мылкыдо, со бордысь шуныт но небыт омыр лыктэ. Мусо но ненег нылашен туннэ тодматском матэгес. Екатерина Москвина туннэ «Огыр-бугыр» программаын. Екатерина Москвина вордӥськиз но будӥз Пичи Пурга черкогуртын. Йылпумъяз Удмурт кун университетысь экономикая факультетэз. Но та дыре ужа косметолог-массажист луыса. 35 арес, будэтэ кык пиоссэ. Лемлет малпанэз — Алтай гурезьёсы тубаны. Катя, шаплы муртлэн ужез но, пе, шаплы мынэ. Тон астэ шаплыен лыдъяськод-а, шаплы адямиен? Шаплы. Тынад озьы ик ужед но мынэ? Уже но мынэ, но, знаешь, по-разному иногда луэ. Если мыным мар ке но кельше ужаны, то мынам со ӵаляк пӧрме, умой, чебер, ваньмыз вообще классно. А если мынам мар ке но уг поты лэсьтэм, то всё, пиши пропало, со мынам, мон ещё откладываю сое, сэре куке но лэсьтӥсько. Катя куинетӥ ар ини чеберлыко но тазалыко луон бордын ужа. Со косметолог но массаж лэсьтӥсь. Киосыныз сяна пӧртэм амалъёсты ужаз кутэ. Кылсярысь, кисточкаосты, массаж лэсьтон тӥрлыкъёсты. Катя ас интыяз уг пукы, пӧртэм курсъёсы пыриське, ас удысаз дышетске, тодон-валанъёссэ будэтэ. Тон луиськод косметолог-массажист, шуом. Та ужен ку тунсыкъяськыны кутскид? Мон куинь ар уже занимаюсь массажем лица, а вообще мон ужай банкын до этого. Тон экономический. И мынам вообще экономическое образование высшее, и сэре мон валай, что мыным со вообще уг кельшы, мон в последнее время вообще со слезами мынко ни вал ужаны, вообще уг кельшы вал. А сэре переучилась, и али прям до-то кельше мыным. Секыт вал-а куштыны уждэ банкысь, туж секыт, туж секыт, туж секыт. Со ведь вообще новый этап кутскиз, то есть тон всю жизнь ужад, ну, кыӵе ке но и банкын, тодӥськод, что тынад зарплатаед луоз, что мар карыны отын. Кыӵе ке стабильность, шуом. Стабильность, вал стабильность, а татын вообще просто шуак кошкыны. Шуак, но вообще ваньмыз пӧрмиз. Кытысь шедьтӥд со дӥсьтонлыктэ? Ӵош ужась, уг тодӥськы, эшъёсыд-а, яке анай-атайёсыд-а, кин вот, матысь адямиосыд-а шуизы: пӧрмоз, Катя, кин вот, кинлэсь кылзӥськид? Яке ваньзы шуо вал-а: кытчы тон кошкиськод, ужа банкын? Ну, озьы, на самом деле, никин но ӧз вера, потому что если уже мон туж кема малпаськи, ну, ар мон малпаськи дыр. А мынам вань ещё эшъёсы туж умоесь, мама но, папа но, соос туж монэ поддерживают весяк. Аслым кышкыт вал. Ну, справлюсь, не справлюсь, вот сыӵе. Если адямилы кельше, мар со ужа, со всё равно уксё тоже ваёз. Чеберлыкен вырыны кутскид бере, шуом, тазалык бордын, ачид но астэ чакланы кутскид дыр со вакытэ, яке азьло ик тынад вал сыӵе принцип, вот, нылаш кулэ луыны чебер, ассэ учкыны? Асме чакланы, учкыны, ну, мон кызьы ке но дыши, мыным потэ, что прям с детства всё равно. А сэре мон кутски йогаен занимаськыны, мыным до-то кельше просто, мон уже куинь ар, наверно, как раз занимаюсь йогаен. Вот, и понимаю, что тело, если работать с телом, то и ымнырыд но чебер луоз. Дэмланъёсыд вань-а, шуом, егит нылашъёслы, но вообще милям учкисьёсмылы, мар бордын чеберлык, вот маре чакланы нырысь ик кулэ? Мыным потэ, что любовь к себе. Со самое важное мыным потэ. Потому что если тон астэ яратӥськод ке, то тынад, ну, тон вообще чебер луод. То есть тынад потоз заботиться о себе, тынад потоз чебер дӥсяськемед, буяськемед потоз, ну, просто улэмед потоз, астэ яратод ке. А астэ яратод ке, уже тон и остальных яратод. А кызьы астэ яратоно иське? Ну, астэ яратоно вообще понять, что тон огнад сыӵе. Мукет сыӵе адями вообще ӧвӧл. Нош али сэрег юанъёс-валэктонъёс, кытын Катюшлы 30 секунд куспын 10 юанэлы валэктон сётыны кулэ луоз. Катя, озьыен, асьмеос шудӥськом та юанъёсын, вань сыӵе юрттэт, подсказка, мар тонэ вите, эшшо кыӵе эксперимент уж тонэ вите. Но со азьын асьмеос али шудӥськом, малпанмес ог-огмылэсь быдэстом. Тон вуттӥд ке, озьыен мон малпандэ, тон вераськод, мар мыным кулэ. Ӧд ке вутты, тон кулэ луод мынэсьтым малпанме быдэстыны. Тон ваньзэ дась лэсьтыны туннэ йырсидэ вандысалыд-а али тани? О! Ну, давай, чебер стрижка. Чебер стрижка лэсьтом. Ӧвӧл, каре, прямо. Каре? Кема будэтӥд-а йырсидэ? Ну, кемагес. Серекъясько мон, Катя. Зэмзэ ке, тон кулэ луод кутыны телефондэ и 10-тӥ номер списокысь шедьтыны нимез, но солы жингыртыса кырӟаны удмурт кырӟан. Кин со тынад отын 10-тӥ номер, уг тодӥськы. Мон тоже уг тодӥськы, если честно. Но озьыен тон... А если ӧз басьты ке? 11-тӥез жингыртом, 12-тӥ, пока ӧз басьты трубкаез. Всё, валай. Нош мон мар каро? А тон потод и первый встречный мужчиналы на грузинском акценте, грузинский акцент шуод: «Слушай, пойдём». Ну, типа, кытчы ке но тон сое Кытчы? позовёшь. Ну, это мон, короче, придумаю. Озьыен, дась-а? Мон дась. Дыр кошкиз. Кыӵе сяськаез кутод унаськонын? Италмас. Мар сиыны кулэ экзамен азьын? Шоколад. Кин со сыӵе Аждага? Уг тодӥськы. Малы Америкаын уг вузало шоколадлэсь курегпуз? Соос уг ярато. Кыӵе писпулэсь вашкалаос лэсьто вылэм быдӟым крезь? Дуб. Тужгес но дуно кузьым тон понна? Цветы. Кый сиёз-а нумырез но малы? Уз сиы. Малы? Подавится. Гын сапег яке колоша? Гын сапег. Ку усьтӥськиз Калашниковлы сӥзем музей? 50-м. Азьланьтэ визьмо веранэз. Кин ужтэк, со? Лентяй. Няньтэк. 41 секунд. Это как это? Минута позора. Мон келяй Вероникалы, и табере мыным кулэ звонитыны 10-й номерлы телефонной книжкаам и кырӟаны удмурт кырӟан. И мон даже кышкасько, кин мынам отын 10-й номер. Бывшая воспитательница Никиты, младшего ребёнка. Ой. Алло. Алло, Алёна Васильевна, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Можно мон тӥледлы али кырӟало? Кырӟаны? Ну, мон тӥледлы кырӟало, тӥ просто кылзӥське. Ладно. Можно? Чебер нылаше, вай мыным кидэ, та улонэтӥ мыномы ӵоше. Алёна Васильевна ещё кырӟало. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь но тӧдьы кышетэ. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь но тӧдьы кышетэ. Яблок гордо, яблок гордо, яблоклэсь но гордо бамъёсы. Яблок. Ой, извините, пожалуйста, Алёна Васильевна, что мон тӥледыз отвлекла. Хорошо, я. Всё, ӟеч луэ. Мыным кельшиз. Ӵукнае умой кутскиз, тау. Я тӥледлы тау, ӟеч луэ. Ага, ӟеч. Ой, 5 минут позора. Нош али, Катя, тужгес но тунсыкоез, мон думо синмъёстэ но нуо тонэ одӥг интые, мар тонэ вите, тон ӝоген тодод. Дась-а? Дась. Ай, дась инде. Хынём, сок, хынём, думом, мар малпаськод, мар тонэ вите, Кать? Тодӥськод-а, мынам даже предположениез ӧвӧл. Ну, вообще-то вань одӥг, что ми мыном музей Калашников 50-го года. выпусках. А гынсапег мон тонэ басьтыны косӥ. Вот мон вообще ӧй вала, нималы мыным гынсапег и чебер нижнее бельё, мон вообще уг валаськы. Уд валаськы. Просто. Может, зоопарке? Или, либо, а, ещё отын вал вопрос про шоколадные яйца. Может, ми мар ке но пӧраськом. Пӧраськыны малпаськод? Да, пӧраськыны. Яратӥськод-а пӧраськыны? Ну, не особо. Туж ик уг. Вот сиськыны яратӥсько. Мар вите, ӝоген тодод, кошким азьлань. Ми вуимы, Катюша. Кыӵе мылкыд кадь, кытын ми вуимы, кытын мынӥмы, городын-а, город сьӧрын-а, кыӵе ке юртын-а, кытын ми? А, ми городын, ми кыӵе ке но, мыным потӥз, административный здание. Ми пакӟат, пакӟат, пакӟат весь вал, сэре столовая вал. Шӧмыз шӧдӥ-а ӧсъёнзын? Мыным вообще потӥз, что ми университетэ. Университет. Сыӵе малпанъёсыд. Али как будто А музей библиотека. Калашникова тон шуид вал, кызьы сиыны? А, отын мыным потэ, что со мынам пакӟат ӧй вал. Ӧвӧл. А али мыным потэ, что ми вообще библиотека. Библиотека. А мар ми каром библиотекаын? Вообще уг валаськы. Тон дась-а тодыны, мар тонэ вите? Дась. Да. Уд пегӟы, уд пегӟы. Тон шуид вал, что тон яратӥськод сиськыны. Озьыен, одӥг, кык, али тон синдэ усьтӥськод. Усьтӥськом. Кытын ми? Ми будем... Ми лэсьтом шоколад. Тон ужалод туннэ шоколадъе ужен. Та ӧнерен тодматскод. Зэмзэ но, ми музейын шоколадлы сӥзем. Тон татын... Класс! Тон ӧй вал на татын? Вообще первый раз, вообще первый раз. Ваньмыз тунсыкоез на тонэ вите азьпалан, зэмзэ вераса. Мон тодӥсько, что тон яратӥськод шоколад. Мон яратӥсько, мон вообще яратӥсько сиськыны. Туннэ ми Катяез ваим ческыт экспериментэ, но шоколад лэсьтон но сое сион азьын ми тодматском солэн историеныз. Ну, мы сейчас с вами находимся в музее истории шоколада, поэтому я сегодня буду вашим экскурсоводом и проводником в мир какао, шоколада индейцев. Катя, супер! Катя, вот ты любишь шоколад? Я люблю шоколад, да, я очень люблю шоколад, и у меня ещё есть два ребёнка, которые тоже любят шоколад. Добро пожаловать в наш музей истории шоколада, где мы сегодня узнаем много нового. Проходите. Ух ты! Класс! Вообще прикольно. Шоколадлэн историез 4000-лэсь трос аръёс талэсь азьвыл кутскиз. Соку индеецъёс какао будэтӥзы. Солэсь пызь карыса, сое вуэн сураса но пӧртэм турынъёс ватсаса юылӥллям. Верано на, какао тысез азьвыл, пе, коньдон интые но куто вылэм. Соин та ческыт будосэз индеецъёс чакласа, эскерыса возиллям. Нош куазь солы ӟечлыко будыны мед сётоз шуыса, трос вӧсяськиллям. Андрей туннэ милемлы но вашкала крезьгуро инструментъёсын со йылолэз возьматэ. Таким образом, индейцы вызывали дождь для того, чтобы их растения не погибли. Индейцы очень серьёзно относятся к природе, потому что, расширяя свои города, индейцы не вырубали деревья. Музейын туж тунсыко экспонатъёс люкамын, уноез соос Африкаысь, нош таиз шкатулкалы 200 ар ини. Посмотрите вот на эту вот коробочку, которая находится перед вами. Она разрисована вручную. Здесь целая картина. Когда в них заканчивался шоколад, их использовали как шкатулки для хранения драгоценностей, поэтому они дошли до нас. То есть их не выбрасывали, относились к ним очень бережно, потому что стоимость их была, конечно, очень высокая. Здесь коллекционная открытка, которая вкладывалась в коробочку с шоколадом, и на задней стороне это рекламное стихотворение 19 века. Эйнем только-только выпустил карамельные конфеты под названием «Иза», и его поэт, как бы сейчас сказали, менеджер по рекламе, написал ему стихотворение. Поэзия в то время была очень популярна. Архитектура. Та музейысь арбериос сярысь трос вераны луэ, но милям Катяен кӧтмы сюмаз ини. Дыр вуиз шоколад сиыны, зэмзэ вераса, дегустаторлэсь ужзэ ас выламы эскерыны. Дегустируем. Какое? Белый. Ну, это тоже описание, почему нет? Молочный. Молочный что? Вкус, цвет, запах. Вкус молочный. Вкус молочный. Какие ещё слова применяют дегустаторы в этот момент? На самом деле их очень много. Дегустатор пишет примерно около 50 определений. Работа дегустатора очень сложная. Очень. Очень, да. Особенно, когда ты ещё не все термины, да? Дегустатор Катялэсь усто, нош усто пӧрмоз-а солэн шоколаде луыны, дыр вуиз Катямес ужатыны. Уз, со та шоколадлэсь ымныр маска уз лэсьты, но пусъёно, шоколадэз косметологъёс но ужазы куто. Туннэ Катя ческыт сиён пӧралоз. В шоколаде самое важное — это какао. Это какао. Да, если указано какао тёртое, то есть это какао тёртое создаётся путём трения, да, то есть перетирания. В машине, которая называется меланжер, там каменные колёса катаются по каменному полу, и это всё перетирается. А ещё какое делают? Делают ещё из какао-порошка с добавлением какао-масла. А там в составе пишут, наверное, да, какао-порошок или какао тёртое? Конечно. То есть надо читать. Тёртое — это хорошее, значит. Иногда хитрят, добавляют туда немножко тёртого какао и пишут тёртое какао. Поэтому я всем очень рекомендую читать состав. Сегодня нам будет помогать вот такая небольшая температурная машина, она нам будет помогать разливать формы. Итак, как же изготавливаются шоколадные фигурки? Шоколадные фигурки — это всегда формочка. Да. Как, например, сделать у мишки глазки? Как же разрисовать её? Шоколадье берёт, убирает специальные скрепочки и разъединяет форму на две части. Внутри формочки шоколадье рисует глазки другим шоколадом. Заливается основной шоколад. И в холодильник. Нет, ни в коем случае. Шоколад остывает при температуре 18 градусов 24 часа. В холодильник — это неправильно. Конечно, он быстрее застынет. Да, это будет намного быстрее, чем ждать его целые сутки. Но с точки зрения профессионалов это нарушение технологии. Нам необходимо сначала подставить под ручеёк мишку, заливаем его чуть-чуть, не до конца, по самой лапке. После чего будет самый важный процесс в изготовлении шоколадной фигурки — это обработка его на вибрационном столе. Держим. Заливаем. А я заливаю одного или всех? Всех троих? Да, можно всех троих. Так, а смотрите, у меня же здесь потечёт. Ничего страшного, да? Ничего страшного. Так, всё? Можно? Да, конечно. Как быстро Ещё чуть-чуть. Набирается. Достаточно. Теперь самый важный момент. Это работа на вибрационном столе. Ставим прямо в середину миски. А ставить как? Вот так? Да, вот так, да. Подождите, я держу это? Всё верно. И начинаем тихонько покачивать. Это самый важный момент. Потому что при помощи вибрации, которая передаётся на формочку, шоколад прилипает к стенкам, выходит лишний воздух. Потому что если этого не сделать, то останутся раковины, и шоколадная фигурка будет испорчена. Фигураосысь мултэс шоколадэз кисьтоно, бӧрысь нош ик таосты шоколадэн тырмытоно. Учкыса со капчи но валамон потэ, нош ас вылын эскерыны со воксё мукет. Но Катялы но мыным та уж кельышлы, табере ческыт гондыръёсмес кынтоно. Ну что ж, всё. Собере гинэ соос дась. Ас киын быдэстэм шоколад эшшо но ческыт вылэм. Милемыз Андрей азьвыл кынтэм шоколадэн куноятӥз. Ну, мар-о, Катя, кыӵе тынад туннэ мылкыдыд? Спасибо. Получилось сегодня у Кати быть шоколадье, как вы считаете? Да, конечно, получился замечательный шоколадье, с учётом того, что информация, которая сегодня была получена, она поможет разбираться лучше в шоколаде, знать его историю и быть более радостной и весёлой. Да. Мыным туж кельшиз со, конечно, мыным вал вообще, тон же вообще монэ запутала, во-первых, кытчы мон мынко, и мон вообще гын сапеген лыктӥ, басьтӥ гын сапегме сьӧрам. И то, что мон лыктӥ татчы, мыным со неожиданность совершенно. И туж ческыт, туж тунсыко. Тунсыко. И тау бадӟым, что тӥ монэ вообще ӧтиды та программае. Мон туннэ басьтӥ туж трос различные эмоции от стыда, от чувства стыда до радости. Туж бадӟым тау, Вероника. Туннэ Екатерина Москвина ассэ выль удысын эскериз шоколад лэсьтон ӧнерын. Нырысьсэ тодматскиз та тунсыко ӧнеръёсын: шоколадъе но дегустатор. Тодӥз та ческыт сиёнлэсь мур пуштросо историзэ. Ас киыныз шоколадлэсь гондырпиос лэсьтӥз, ческыт сиськиз. Мар кулэ на егит нылашлэсь мылкыдзэ ӝутон понна? Шоколад дунне. Нош выль тодон-валанъёс азинскыны юртто, вунонтэм мылкыдъёс выль ужъёслы кужым сёто. Тӥледлы но, эшъёс, ческыт мед кошкоз.